Congress Committee Langfer constituency Mondol pen alikum kopi putar pilih karena kemai kepau. Pilih itu Langfer Mondol Congress Committee Hinten tong sekot dan alitum hanangat paponang kok alam tike je kedam tang tarik po arni je nam gorlong hadak nitum APCCA Presiden Sar Gaurav Gogoi hadak hahir jume ke Enponjipu labang soalong je Sar Karbi Anglong Thomas Council IM Muduram Lekthi alang litum haladak kacetong pen handshake kado gue alang litum cepilo halabang sohor ni litum kukson nen litum thangda chinim de sta nini aphi je alang li lamklar alang li media long kipi mata alang li kaning je Langfer Mondol Congress Committee tum je apfowe je matha thek thedet ma pu halabang so alam kaning je nilitum social media long ma alang li kaning je chithek long lo ga nisi nilitum sitami je alang li Karbi Anglong Thomas Council along inut executive member bang pulodang te alang li labuson kening ji nang ji ke aot adur ave halamang so alang li nilitum han je Congress da Langfer Mondol Congress Committee phan aphu we bukaning je ajonisi nilitum committee hopen alang li phan ke condemn bon lo bin rem bon lo lapen ason dutulang je nilitum dak nam ghor along tarik hini along tarik hini nilitum nam ghor along je Gaurav Gogoi sar ladak ahir jume Enponji pu nilitum pachini dam sihara daga committee tumta je wangoi pu nilitum phan chingki je than pa me ben se nilitum tarik forni je baji ke thama por nilitum dak Sar Gaurav Gogoi sa ahir juminang ke enwangji pu adet kado ya port anitum thik edlo halabang su thik ed aport sitam me je Karbi Anglong Thomas Council Mudura executive member Muduram Lekthi kopi kama thalone ma alangli je Gaurav Gogoi sarpen arlo pe ki dukolone makachi tongji phanalang lining ke hanglone halabang so nam ghor along si alangli inghong ko amasi nilitum ke hada ke dam benta kamang hudo koklo je kuson se alang lidak ke dukok ma lasa nilitum ma thalo je Langfer Congress Committee hin pen alang li phani tum kama tha bangke je arlo pen alang li tame kopine je Congress along pen ki join ji ma Congress pen kopine kama tha doma pusinili tum hin pen bangke matha ponder lo alang li media long pulo je namghor along nili gari theklok aphi alang li dak nang ki lut ke je nili ning hang pulo tangte nili alang li tum phan phlung phita un pusi alang li media hoi penaling bachini lo alang li la ki phlung phit ji pu audhikar ma konat pen se alang li power ke long nam ma athe ladak ke namghor long lo pulo tangte maduk to dak dam long maduk tamne ahir jume ke endam long la pen nili tum ke pachini mek pensi ke dam la se alang li la puson kening ji dam ban ke chok che la pen alang nili tum APCCA President Sar Gaurav Gogoi ke je non sitting IMP parliamentary along tame alang li top opposition leader la si alang li la puson kening ji dam ke nili tum hin pen mang ke ning duglu Jala so lam patha ke bangji MLA election fund political advantage dilemma tha din mana so lasi labang so lam buthak lamang ke je non ke bangji MLA election hu bang ke lage Karbi Anglong ratsi alang li tum han bisar po ma sedul la teng pen pusi ko la sorni nali tum han ate Congress along ke klema party tum han nilitum agari mati ya magari du ku thelo ku worship na pi putami ku pi posti nam khar do ke wana po pula so alam the ptan tum pusi pon la ke alang li pulo je ne tum la tarik for ni tum agar nili gari do kok VIP agari do kok ta people si ke wang nang ji pu alang li kaning ji dam la ka alang mithang si chok che lo atheni le tum ke tarik hini
arni pensi je laba nam ghor long ke nile tum tarik 4 ni baji ke thama por ke ni tuma president sar Gaurav Gogoi ahir jumi en ponji pobangke nile tum pachini dam ello lapen hada committee pe danile phanang receive ello ahok lo nile tum ke a program ateng lo je 3 baji ki chok apor an ke nile tum nam ghor long dam lo dam samela ngari ni tum thek long lo sita de ladak ke nile tum hane 3 baji apor si nange thia posi alang li dokok sita kopi a program dong ke deng ne la ke nile tum chini ne sita me nile tum ke apor ateng lo ne tum han thang danang phachini de na posi nile tum ke dam nang kok lo lapen saran ben se ni tum ahir jumi ke en pon nang kok lo tum phanang ki pu bang ke tu dam bel lo flo dang te alang mi thang si je ap tamatha thek the son thak lo alang chini pami je dak Gaurav Gogoi sar ahir jumi en ponji puke alang li tarek hiniang bong pensa alang li ka chini me ke do sitame alang li chini de da fisita upi potsil la 3 baji aprang alang li kang hong nam kokma labang so bang ke ni